Onse Vision fa Läwenswasser Kjoakj fa 2022 es, daut wie woaren daut Solt un daut Licht sennen. Nu, daut kjrie wie ut Matäus Kapitel 5, wua Jesus met eene Grupp Menschen vetalt haft. Hee sajcht: "Jie sent daut Solt un daut Licht." Un daut haft met ons Gloowen utläwen. Wie wellen haben, daut de Menschen rom ons, de Welt saul seenen, daut wie Jesus en ons Läwen haben. Met däm, daut wie ons Gloowen utläwen doonen, brinj wie een Licht en dise diestre Welt nenn. Met däm, daut wie ons Gloowen utläwen doonen, brinj wie een scheenet Jeschmack, soo aus Solt, en daut Läwen nenn. Un soo, wie wellen daut Solt un daut Licht sennen. Vondoag well ekj besonda no daut Wuat Zeichnis kjikjen. En Aposteljeschicht 1, Varsch 8 sajcht et dit: "Wan jie dän Heiljen Jeist äwa junt komen woat, woa jie de Krauft kjrieen, un jie woaren miene Zeijen sennen en Jerusalem, en gaunz Judäa, en Samaria un äwa de gaunze Welt." Un soo Jesus sajcht hia, wan du dän Heiljen Jeist hast, du woascht mien Zeichnis sennen äwa de gaunze Welt. Nu, daut Wuat Zeichnis es ons bekaunt, wan wie veleicht mol ver een Jerecht komen, wan wie mol eent unjaschriewen. Un een Zeichnis es mau dan jelich, wan du vetalen deist, de Woarheit vetalen deist met waut du hast jeseenen ooda waut du beläft hast. Een Zeichnis es nich jelich, wan du sajen deist: "Well, mien Frint haud mie jesajcht, daut dän sien Papa haud daut jeseenen." No, een Zeichnis es dan nich jelich. Daut es bloos jelich, wan du de Woarheit vetalen deist, äwa waut du jeseenen hast ooda waut du beläft hast. Un soo, wie wellen een Zeichnis sennen fa Jesus äwa de gaunze Welt. Oba soo foaken proow wie een Zeichnis to sennen, un wie wellen nich von onse ieejne Jeschicht vetalen. Daut es soo leicht sajen: "Oh jo, ekj haud jehieet mol von dise Persoon en Afrika, waut doa haud mearere Menschen to Jesus jebrocht. Ooda ekj haud mol von dis Frint jehieet, dee wia jeheelt worden." No, een Zeichnis es mau dan jelich, wan du vetalen deist, waut du jeseenen hast un waut du beläft hast. Waut haft Gott en dien Läwen jedonen? Wan du Jesus Christus hast aunjenomen, dan es eene Endanis passieet en dien Läwen. Du hast dän Heiljen Jeist jekjräajen. Du hast eene Jeschicht, waut du kaust metdeelen, toom een Zeichnis sennen, toom daut Solt un daut Licht sennen to de Menschen rom die. Soo, veleicht hast du eene Jeschicht, waut du dise Wäakj kaust metdeelen. Veleicht met de Oabeida, met waut du toop schaufen deist, veleicht met diene Frind toop, veleicht met diene Famielje toop. Wie wellen dise Jeschicht metdeelen, met waut Gott haft jedonen en ons Läwen. Un wie wellen aule toop daut Solt un daut Licht sennen. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube. Schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje. Un wie seenen ons näakjste Wäakj.